And you know municipality is a development matter. The issue of land did not stop development. So we did not contravene any court decision. The municipality is in, in the part of, of Nyamira. If we talk with the Governor Simba Arati and agree how service will be delivered across the whole town, is good. Yes, but Nyamira still remains Nyamira. Even before, the town council of Keroso, Keroka was being managed from Nyamira. Nothing has changed. Yes. Bakaenda bagaisansa bakarika eripoti. Eripoti egacha kotini. Eripoti eyio nere anene omochachi atumia asome ejudgment. Ase igo, bono ntori okorwanera boremo rinde rionsi. Igo toraisaranse na gavana Simba Arati, twancherane abanto baria bare Kisii within town na abanyamira na abamenyi ng'aki bakonyora eservice ye etown engima. Eservice neri na amache, okorogota egoto na naende onsi ande onsi lakini ogos oko ogosangeria ebango kera ecounty esangererie risobo. Ntomanyete ase Nyamira egete bono ekiagera mbabegete chibeacon. Naki ise mbamanyete, iga eteri koreta okorwanana naende. Egento kere aa bono okorigia eservice yoka, nkorengereria narayie arenge rero, naende nkorengereria ase abanto ba Nyamira ntore na omogoko, ekiagera egento twataete torokigwe omobaga asore, twaorokigwe naende twaeirwe uhuru na court, tosangererie ebango.